ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀан салам, маршалла, къинхетам хуьлда шуна массарна. АллахӀ Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Делан Элчано, Делера салам, маршалла хуьлда цунна, аьлла: Къуръан деша аша, бакъдолуш и Къуръан догӀур ма ду ша дешна болчу нахана къематдийнахь шапаӀат деш. Къуръан дешар, деша Ӏамар къонахчун цхьа масалехь масал ду, хӀунда аьлча хӀокху дуьненахь шел чӀогӀа къонах хилла воцуш я хир а воцуш, Делан Элча Мухьаммад-пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Къуръан тӀедоьссина долун дела. Цундела АллахӀан пурбанца Делан Элчанах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, масал эца хьовсур ду вай. ХӀара Къуръан Ӏамо дӀаволуш, дуьххьале доьшу жайна ду, дешнаш вовшахтаса Ӏамош. МуӀаллим сани олу кхунах. ХӀара дуьххьале урок хир ду вай, элпаш Ӏамош. БисмиллахӀ, АллахӀан цӀарца дӀадуьйлур ду вай. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. ХӀара элпаш иштта дӀаязъе. Алиф дӀадуьллуш, цунна тӀехула алиф аьлла цӀе дӀаязъеш. ХӀара дӀадуьллуш, ба, та дӀадуьллуш, цу тӀехула та. Иштта цхьамогӀа дӀаязъе, цунна тӀехула цӀераш дӀа а язъе, хӀора букван тӀехула шен-шен цӀе дӀа а язъеш. Юккъехь цхьа ши-кхо могӀа битий, юхаш дӀадазде, цунна тӀехула и цӀераш дӀаязъе. Алиф, ба, та, са, жим, хьа, хо, дал, зал, ро, зо, син, шин, сод, дод, тӀо, зо, Ӏайн, гӀойн, фа, къаф, каф, лам, мим, нун, вов, хӀа, лам, алиф, я. ХӀара элпаш дика дагахь Ӏама а деза, тӀейогӀучу урокехь дӀадиллинарг муьлхарг ду хаа деза. ХӀара элпаш иштта цхьацца мох язъеш дӀаязъе. Элп дӀа массаза дуьллу, цуьнан цӀе яккха ца кхаъ. Алиф дӀадиллий, юккъехь цхьа ши клетка йитий, алиф, юха алиф дӀаделла, алиф, алиф, дӀа массаза дуьллу элп, цуьнан цӀе яьккхича, бакъдолуш яздан а Ӏемар ду, дика дагахь а Ӏемар ду. Алфавит дина элпаш дӀаяздина олуш я дика дагахь а Ӏемар ду. Иштта цхьацца мох хӀора элп дӀаязъе, дӀа массаза дуьллу, цуьнан цӀе яккха: алиф, ба, та, са, жим, хьа, хо, дал, зал, ро, зо, син, шин, сод, дод, тӀо, зо бохуш, и шадолу элпаш иштта цхьацца мох дӀаязъе. АллахӀан пурбанца Ӏемар ду, хӀунда аьлча вай бахьанаш лелийчарна Ӏилма Ӏамош верг АллахӀ ву, бахьанаш лелош дерг вай ду. Цундела АллахӀ Дала гӀо дийр ду. АллахӀ Дала беркате дойла вайна. ТӀейогӀучу урокехь элпаш цкъа хатта а хаьттина, шолгӀа урок хьаоьцур ю вай. ТӀейогӀучу урокехь вай довзуьйтур ду дош дӀадолуш дуьллу элп. ХӀокху урокехь вайна цхьа пайда баьллехь, я АллахӀе беркат ду, цунна комаьршалла ю, цунна къинхетам бу. Вайгара цхьа ледарло ялахь, и вай ледарло ю. Дела а, Делан Элча а цу хӀуманна бехке вац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.